Houbung mithengte ho, sopi u le nao, kum dang Good Friday toh kibang lou tah in tunin, keiman nangho koimacha kamu lou, nanghon keima neimu. Good Friday message khat tunin kahin sei ding ahin. Tuni thupi diu ahile, Pakai thi kon a thusei doh sagi hin na ngaichat jouse akimsoh e, ti tunin kahin sei ding ahi. Ei mihemte jengin jong thi kon thu kisei igelkhoh u ahin. Thi kon kivailhah ti ho aumin, chuho chu igelkhoh u ahin. Bible adia Pakai thina thingpel a akikhetbeh lai thu study akibolna kon hin, mi jousen hitia hi Pakai thusei hung kijom ahi ti hi ana sei cheh u. Chuche chu tuni abanban in kahin sei ding ahin. Thingpel chunga Pakai athi ding kon hin thusei doh sagi ana nei in ahi. Chuche chu abanban a iga ven ahile, ingaichat jouseu hiche thu sagi kisei a hi ana kimsoh ahi ti hi mu thei ahin. Hiche hin nasatah in lungmonna eipen, nasatah in hiche hin eitilkhou in ahi. Athusei doh masapen chu hoilai kimu ham iti ahile, Luke bung 23, chang 34 in akimun ahi. Hichea chu Pakai ahung taove. Thingpel chunga aseidoh masapen ahi. Hiche taona hi ipi asei ham itile, Pa koma hung taovin, He Pa, ngaidam in, atin ahi. Hiche masang thil umchan jouse hesoh in ahi. I Pakai, mihemte khut a athohna ho abonchan imu in ahi. Jan khovah a vaihomna mun khat a pat mun khat a tah kipui le, kipui le a, alhunna lam lam a min ana nuisan uva, ana enghol bol uva, ana enghou uva, ana housen uva, chil aset khum uva, abeng a abeh uva, ahilouleh ponsan asilpeh uva, lengpa in, lengpa atiu jong chu ana enghou nau ahin. Tengle Pilat masanga Rom sepai hon avohna ho, film dunga avel vel a ina musau ahin. Chuche jouse chu Pakai in ahin thoh jouvin thingpel a ahung kikhai kangin, thi dinga thingpel a akhai kang u kikhenbeh ta hijongle, akimvel mi hung khom ho chun anuisat ngai un anuisan un, totnopnan abol un, ahouseuvin, a-enghou un. Hiche jouse ajah jing laiya chun Pakai lungsunga chu ipi hung letdoh am iti ahile, ngailutna dim Pakai ahijeh chun, athilbol chu avet le lungset lheh jengin, hijeh chun Pakai koma, Pa Pathen koma ngaidam ahin thumpeh in, He Pa, ngaidam in, atin. Mihemte ingaichat u masapen chu hiche chu ahi. Pathen in eingaidam lou hitale, atheng, atheng, athengte vantil hon avahchoi chim lou. Athengpa Pathen anga chun chonsetna dimset mihemte chu ading thei ding khatcha umpouvin, alunghanna asuhmang dinga lom ngen cha ahiuvin ahi. Ahivangin chuni chun Pakai in, He Pa, ngaidam in, tin eina taopeh un ahi. I Pakai hi tonsot mi ahijeh chun akamcheng khat jong hi tonsot kamcheng ahi. Hijeh a chu hiche nia, He Pa, ngaidam in, tia ataona khun, hiche nia cross phunga hung khom ho a ding keuseh a chu ahipoi. Hiche ataona tonsot ocheng hin nangma jong a cover in, keima jong ei cover in. Hiche ataona in eina cover lou hile, nang le kei ichonsetna muna ithina diu chu sottah hita ding. Evangelist Helun asei jing kei bangin, ichonsetna mun tah uva chu kangden dinga kilom ngencha tamtah ihiuvin ahi. Ahivangin iti le, hichea jong chu ina thi lou uva, Pathen lunghanna asuhmang dinga lom ilai uva, ipi jeh a kisumang lou ham, eina suhmang lou ham itile, hiche taona hin nang jong a cover in ahi, hiche taona hin nang jong a cover jeh a chun, Pa Pathen lunghanna chu itobang um jongle, i Pakai Jesun, He Pa, ngaidam in, na, He Pa, ngaidam in, ati hin, nang le kei eina cover jal un, hiche ngaidamna hi, tunin, hiche ngaidamna chu eina thumpeh sa ahita jeh a chun, eiman, tunin eima kamcheng tah a, He Pa, nei ngaidam o, Pakai nei ngaidam, nati ahile, Pakai chu angaidam dingin akigo jousa ahi, ti imu uvin ahi. Anina chu, hiche taona hi toh hung kijom khat ahi. Hiche taona hi, thil khat kahin seidoh nom chu, cross phunga mipi ho keu hilou, ajel lama jong, avei lama jong, michonse ni kikhenbeh u ahin. Ani ni uva chu ahousen u ahi. Matthew bung 27, chang 43, 44 na ven uva ahile, hiche amau ni in jong hin ana housen u ahi. Pathen chapa nahi lou ham, kihuhhing in lang, keini jong nei huhhing lhon tang, atiuvin ahi. Mark bung 15, chang 41 ivet jongle, hiche chu ahi kit in ahi. Ani ni ahousen u ahi. Ahivang Luke a hi, ivet na ahile, Pakai house a hi, ajeh lam pa pang lou ahi. Pang talou ahi. Ijeh inem itile, amasa langa chun Matthew in jong record abol a, Luke in jong hilou lou, Mark in jong record ana bol na chun, ani ni ahousen u ahi, ahi jing lai chun, Luke a ahile vang chu Luke in record abol chu ipi ham itile, ajeh lam pa lungheina record abol ahi. Hichun iti hung hi ham ti hi hin sei inge kati. I Pakai in, He Pa, ngaidam in, tia tao lai hin, ajeh lam pa hin alung ahin gel pat ahitai. Iti hitam? Min hibanga housia, min hibanga nuisia, hibanga nuisan uva, ngaidam eithumpeh nalai e, ngaidam eithumpeh na tao nalai ti, ajeh lam pan lung ahin gel jo. Alung ahin gel a, hiche jou chu ipi asei tam, amasan agolpa in phoh in ahi. Pathen nagin lou ham? Talent khat iman khom in namu lou ham? Eini vang chu talent man ding dol mong hi, ama vang chu imacha suhkhel aneipoi atin. Chua golpa aphoh jouva chun Pakai kom ahung taovin ahi. Jesu, nagam nalhun tengle neihe jingin atin. Pakai koma chun ahung kipelut tan, ahung kisubmit tan ahi. Hiche chu Pakai in akipa di dan dan chun a, angahlel pen chu michonse kanin nei ngaidam in tia ama kom ahung lut hi Pakai in angai, angahlel pen, ocheng angainom pen chu chuchu hi. Chua chun hichepan atao jou jou a hin Pakai donbutna chu Luke bung 23, chang 43 a chun akimun ahi. Chua chu ipi imu uvem itile, i Pakai in ipi sei a, tahbeh a kaseipeh nahi, tunia gam loupi a keima toh i umkhom ding ahi, atin ahi. Tunia gam loupi a keima toh i umkhom ding ahi. Pete, mihemte ngaichat, chua hin imu uvin ahi. Pakai in Pa angsunga receive eibolna, accept eibolna, eipomlutna ahiloule, eihoilutna ahiloule, eilahlutna, hiche chu kidang nasah lou ham? Pakai alai a hung din tah jeh chun, atheng pen Pakai, Pathen toh, chunga um Pathen toh, michonse kida um pen nangma nakivop theina ding chun alai a Jesu ahung dingin ahi. Lasempa khat in Reverend H.P. Runremthang in alai a Jesu ahung ding tai ana ti khun a. Hiche alai a Jesu ahung din jal chu hi. Nikhat ni chun speaker khat sei kana ja in, gollhang khat hin nungah adeitah khat hi ahel in, ahung kilungset un. Hiche nungah chu ama dinga chun adei bang tah ahi jeh a chun neitei ding anom in, angailu in, alungset in. Anu apa koma asei le anu apa nom nai sai pouvin ahi. Chate inko khu hiti hiti ahi tin ijat ham aseipeh un. Chua chu eiho insunga hung lut ding mong mong hilou ahi. Nan kichenpi theilou ding. Hatah a anil u ahi. Hichepa in hiche anunga nu alungsetna alen behseh in nei teitei ding, ama toh kikhen ding kiti chu akichenpi lou vale chenu lungset aum ding dan chu angaito le angai ngam pon, hiche chu nikhat chu in a ahin kipuilut jeng ahitai. Ahin kipuilut le anu apa jong chu ana um un. Alunghan ding dan chun ga ngaito thei ding ahi. Avel avel a aseisau hi, hiche khu toh nakichen lou ding ti, avel avel a aseisau ahivanga ahin kipuilut chu. Anu le pa jong chu lungnom mo tah in lunghang tah a puma chun hung dingdoh jeng u ahi. Khat nu insunga sang ding mong mong chu hilou u ahi. Hi a inla akikah u chun achapau chu ading in ahi. Langkhat a anunga nu chu akoi in, alangkhat a chu anu apa, amauni kikah chun ama ding in ahi. Hichea chun anu apa kom tah a asei ta chu, kapa, kanu, nachapau kei neilungset u le, keima neilungsetna jal un ama hi sang un. Ama lhinna jeh kati poi. Ama phatna jeh kati poi. Kei neingailut jal un, keima jeh in ama hi sang un kati ahi. Alaiya ama hung din jeng phat chun, anu le pan jong, chapau, thil thum chu imalouva koi thei ahi tapon. Keima jeh in sang un atin ahi. Hiche mihem lampang tekah thu iga sei ho vang chu Pakai ngailutna tekahna chu alhing naisai poi ti kahe. Ahivanga ihetthem theina ding un a, hiche chu hichu lasempan alaiya Jesu ahung ding tai ati khun a. Hia chu tunin michonse nang le atheng Pathen ikikah uva Pakai ahung ding ta jal a chun keima jeh in sang tan he Pa. Keima jeh in sang tan. Ka thisan a ka lhatdoh ahitah jeh chun keima jeh in sangin, amavang chu michonse hi nasan thei dol ahipoi, michonse kidah um ahi, hiche chu kahe jinge. Ahivang kei ama khel a kathi ahitan, hiche chu keima jeh in nangin sang tan he Pa, ati toh kibang dan ahi. He Pa ngaidam e ati khun a. Akidang e, chuni chun Pakai in tahbeh a kaseipeh nahi, tunia gam loupi keima toh umkhom ding ahi. Ajeh chu ama jeh a Pa Pathen in jong hiche michonse hi ana san ding ti Pakai in ajeh chu ahet jeh a chun keima toh gam loupi a, "You will be with me in paradise," na, ati khun a paradise a keima toh umkhom ding ahitai tin assurance kidang tah apen ahi. Sopi, hiche nahinkhoa din nangaichat pen ahi. Pakai ngaidamna nakisan hitam, angaidam kichen tah a nakihet hitam ti hi. Adang hi chomcha chan hin seitang katin, athumna chu Pakai in cross phunga anu ahung penna, nungah theng Mary sunga hung peng ati chu ihe jing un. Cross phunga lungleng vai tah um chu amun ahi. Adei banga jong kapdoh ngamlou, Rome sepai in aum kimvel jeh a chu adei banga jong kap ngamlou. Lungleng vai tah um chu i Pakai Jesun anu chu amun ahi. Tengle seijui dang hi khatcha kisei khapon umlou hinte, seijui khat seh seh cross phunga um hile kilom e, hiche chu John ahi. Hichun i Pakai in anu Mary aga kouvin ahi. Numei, ven nachapa chu, atin ahi. Hiche chu John koma chun, John, ven nanu chu, atin ahi. Hiche chu John in, hiche Mary chu a-in lama kipui tai, ati chun akipui tai. Hiche chu ipi aseina ham itile, hiche ni chun i Pakai in anu hi, ahinkho dia, a future dia anu hi akhoto mama jingin ahi. Cross chana hi Joseph kiti hi dam talou ahi kiti hi tahsan dan ahi. Pakai kum 12 ahi chan a chun Joseph adam nalai e. I Pakai chu amauni nupa in apui uvin, temple apui ti imu uvin, che kal chu Joseph kisei kha talou e. Chua chu iti kum a ana thi ahi tadem, hiche phat na chu um talou e kiti ahi, Bible them atamjon aginchat dan u hi. Joseph chate adang ho chun la Pakai hiche phat chan a ana tahsan jou nailou hiding ahin. Vainunga Pakai hin tahsan jongleu, chua chan e tahsan nailou ding. Hia chun Mary hi i Pakai in John khun aga koi e. Tuni cha kon ihet diu chu ipi ham tile, i Pakai hi i lhagao a ding keuseh ama hin agelkhoh pon. Tahsa jong hiche leiset a i um sunga ding Pakai in agelkhoh in ahi. Tah jong chu tulai tah a i dinmun ho hi lungdon jong aumin, neh le chah kihol thei jong i um tapouvin. Hahsa tah a um lai jong na lungdong teitei ding ahi. Mihem chu i lungdong ahi. Ahivang tunin na lhagao ngailu pan, tahsa na inchen ding le na neh na chah ding jong Pakai in ahin gelkhohpi ding nahet diu kanom in ahi. Lungdon lou ding kiti Pakai in adei mama ahin. Ama tahsan te alungdon ding Pakai in adei pon ahi. Chua chu lungdon lou ding asei jing kei na hin. Aphat lai mihem ten ahet teitei diu na, aphat lai tah thil umchan ho chu tekah thun amang jin. Khatvei hitin asei nai, Matthew sut isim a ahile. Hichea chun paisa khat na vasah ni nachoh jiu hilou ham? Kaseipeh nahiuve, hiche vasah sanga chun nangho gamchengin naloupiu ahiloule, hiche vasah chu napau hetlou kah, napau vana umpa hetlou kah, vasah kiti khat gilkel a tola lhamang na, namu khalou ahi, atin. Paisa khat na vasah ni atin. Luke suna khu mun chom khat a asei kit na chun, paisa ni a vasah nga nachoh jiu lou ham ati kit in ahi. Hichu ipi seina ham, paisa khat na ni kichoh jou vasah ni, paisa ni ichoh le vasah nga kichoh jou ti chu, aneo aneo, aman aman lhom tina ahi chu na, thil mantam chu kihap ngailou chu, kihap thei ho chu aman lhom chacha ho chu na. Hia chun vasah, paisa khat na ni kichoh jou a, paisa ni ichoh le nga kichoh jou ti chu, aman anem dan chu kihe. Ahile Pakai in, hitobanga bazar a nathil choh u ham, nathil joh u ham lah la, aman lhom pen vasah jong chu napau vana um hetlou kah a tola lha namu pouve ti chu na, gilkel a thilou ding ahi ati chu. Chea chu tunin Pakai in anu Mary jong chu John khun a agahpeh lou chu ipi ham tile, alhagao a ding chu ahile, alungmonpi thou e, ahivang tahsa chun Mary chu hiche leiset chunga sotthim hung um nalai ding ahi. Hia chun ahinkho a future ding chu agel lai le, akhotona chu hichea hin ahin musah in ahi. Numei, nachapa John, atin. John kom chun nanu chu atin na, chua chun John khun a in charge apedoh e kiti ahi. Alina, chunga kona hinla, noilang kona isim a le, alailung tah alina, achunga thum aumin, anoiya thum aumin, alailung tah chu mihem chate a dinga apoimo penpen, hiche aseidohna, na, chu chu ipi ham. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam, ati nai. Matthew bung 27, chang 46. Achunga chu Bible chang kasei man pon, John bung 19 chang 26. John bung 19 chang 26 a chun, numei ven nachapa chu atin. Tun alina, Matthew bung 27 chang 46 a chun, ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam, ati nai. Lhagao mi ho hilchetna chun, hiche agun penpen ahin. Vannoi leiset chonset pomang dinga atil a pat hung mong ahi. Ahivanga hiche chonset achunga kibung lha, hiche period tah chu, hiche phat lai tah hi kiti chu. Hiche lai tah vannoi leiset chonsetna jouse chunga hung kibung lhan. Hichea chu Pathen in achapa amu thei tapon, nachonsetna ngen cha amu ta. Vannoi leiset chonsetna achapa chunga um tah chu amu le Pathen in hiche chu ve thei louvin akihei mang e kiti chu. Atah tah chu Pakai in hiche athuh lel pen jong ahi. Avoh lai jong chu thoh le lheh inte, ahivang khatvei cha ana e tipoi. Dangchah thoh jong chu khatvei cha kadangchah e tipon. Avoh nau jong chu khatvei cha ana e tipon. Thi kil a, thi kil him ta, akhut akil lai u, akeng akil lai u jong chu khatvei cha ana e tipoi. Aluchang a linglukhu ahin bet lut lai u jong chu khatvei cha ana e tipoi na. Ajeh chu nang le kei dingin thoh tuntun ahi, nang le kei a ding thoh tuntun ahi. Nang le kei a ding thoh ding ahung ahi jeh a chun anatna jong chu aseidoh pon ahi. Ahivangin hiche vang chu athoh jou pon ahi. Ajeh chu Pa Pathen in anung ngat hita chu. Khatvei hung kikhen u ti ding na. Eden a kona mihem le Pathen kikhen ta chu kijop man kit na ding chun chelai in mihem le Pathen kikah chun Pakai ahung ding tan, nangma chonsetna, keima chonset jeh a chun Pakai Pathen le achapa Jesu Christa chu khatvei hung kikhen ahin dalha ahi. Athoh lel dan khu na. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam ati ne. Martin Luther in hiche chungchang ana sutna khu agun kasa lheh jengin. Hiche chungchang hi asut go le asut ding dan u hethei tapon, atop top a asei chu ipi ham itile, Pathen in Pathen adalha koi ham hethem ding tin asun mai ne. Hitobang chun i Pakai in nang dingin nachonsetna ana pu tan ahi. Che jou hin, chomkhat chu Pakai thip le kilom ahi. Chomkhat jou chun adangchah hi ahin seidoh in ahi. Aum di dan chu, ka Pathen, ka Pathen, nangin ibola neilhah hitam ati laiya, hiche Pathen in ama anung ngatsan kikah khu, vannoi leiset chonset jouse chu aman apo tahtah tai ti akihen in, hichea chu apa jong chu, apa jong alunglhai tai tina. Nidanga la khat ana um jin, tulai chu akisah lam kahepon, themlou chan ding kakicha tapoi, kapa lunglhai ahitai, ti la khat ana um chu. Themlou chan ding kakicha tapoi, kapa lunglhai ahitai. Na, hichun i Pakai in pa lunglhaina atoh chu atong molso tai ti kihe jou chun ama ngaicha chu chan ahin phondoh panpan ahi. Kadang achah e, ahin tin ahi. Kadang achah e. Gethsemane a pat ulsa a thisan kai jung jung a lungdong pa hi, hichea jong chu dangchah jou ding tai. Jan khovah a vaihomna mun chom chu akai lele jong chu, tulai police ten criminal ho agari u apu lele tobang hilou chu. Chulai chu gari aumlou di chu ihet cheh u ahin. Chua chu kengai ta akai le, akai leu na adangchah di dan na. Ahivang khatvei cha kadangchah tipoi, chua hin kadangchah e. Adangchah e. La a isah jiu khat khu lhagao lama chu dih thou na ve to na. Tuidu a dangchah ahipoi, lhagao ngai dangchah ti chu tulai sermon dinga chun ti thei tai. Ahivang chelai ta chu apet pet na ama dangchah ti jong het ngai. Adangchah di dan dan na, adangchah di dan dan. Thisan khuia lungpa khu ibola iti dan a dangchah lou thei di. Ihet cheh u la, mihem hi athisan apot tam le, adu pen chu tui hi chu. Theitui jong athum poi, bongloi jong athum poi, cha jong athum poi, metui ta jong athum poi, tui kadui ati u la na, tui kadui. Adangchah hi, i Pakai dangchah hi. Hichea kona tuni tahsan chate eiho a dia lungmon um chu ipi ham. Hiche Pakai tahsan mi chu nahile, dangchah umlouna van khopia napui ding, leiset chunga nadangchah lou ding. Leiset chu itui pen kaseina ahipoi. Lhagao a tulai chu mi tamtah lunglhaina mu jou lou, kipana mu jou lou, mi adimset um lai chu nang mi vetna chu noise um tah, vaicha tah u nahi maithei, Pakai hoitah kihetchen mi nahile, leiset chung jong hi dangchah lou ding Pakai in nahuhhing ahitan ahi. Tengle tonsot gam a, hinna tui lonna gam, hichea chu Pakai in nang napui ding ahi. Dangchah talou ding Pakai in napui ding ahi. Ahile tuni Jesu kisan louna le chan warning nasatah um e. Chania dangchah Pakai hi nahuhhing pu ding nakisan lou ahile, nathi tengle naumna ding mun chu dangchahna mun hita ding. Damun a um hon thil dang adei tapouve, tui bou adu uve, ahivang kipe talou ve na. Mihaopa le Lazarus thusim a imu tau khu la. Mihaopan Abraham koma athum khu ipi ham, Lazarus chu hin solin, akhut jungmu tui hin deh kon hen lang na, hiche kalei hi hin suhdapna dingin, ajeh chu hiche meikong in eisuna lheh jeng e tina, tui khu la du. Tuni nang dinga cross chunga dangchah thu a pengpa hi nangma nang dinga huhhingpu in nakisan lou le dangchah chu namaban ahi nai. Tonsot, tonsot, tonsot a tui kimu louna mun dangchah namun hita ding. Hijeh chun tunin lasempan ana ti khat hi, eiho jong ilungsung tahtah in hechen in kisa le kanom e. Lei le vana vaihompa cross a dangchah hung peng chu tila khuna cross a dangchah hung peng hi vana lalpen ahivang gankonga hung lum in ahi. Chuche chu imadang jeh ahipoi, keima jeh na, keima jeh dangchah hung peng. Leiset chu tui jouse donseng lou um hi asempa ama hilou ham, ahivang ama tui du a dangchah ahi. Ahile chuche chu keima jeh ahi ti thei ho chun aman eipuina ding gam chu dangchah umlouna gam hung hita ding ahi. Kadang achah e ti Pakai hi tunin kei jeh a dangchah ahi tin ama anei jousen ihetchen u ahi. Agupna chun thil jouse kichai tai ti Pakai in ahet phat chun, hello, John bung 19 chang 30 a chun hitin ahung kikoudoh in ahi. Bible thiam ho loi asei dan chu hiche hi a-o neisun a hahpen a hung pengdoh hinte ati chu na, "It is finished" ati chu sappao ana lenau chu na. Chuche chu eipao chu akichai tai ti chu akichai tai. Jona ogi hi chu, kakichai tai ti hipon, akichai tai atin. Katoh ding jouse katong jou tai, kathoh ding jouse kathoh jou tai, lhatdamna kanatoh ding jouse katong chai tai na. Pakai hi anatoh ahung pat til lai khun kum 3 sung anatoh ding khu asao ding dan khu na. Chuche chu achaina chu cross a kichai ding ti la hekiu, hekiu kiu ngal intin. Isaiah bung 53 a khu sim sim ding ahi na. Chuche hi tongmol so ding hung kai ti kihe mama intin. Athoh ding dan jouse, athina ding jouse, abonchan Isaiah in kum 700 masanga, ama leiset ahung masang, kum 700 masanga Isaiah in ana seisa, Isaiah bung 53. Chuche chu aman phatah a ana hetsa chu na. Hiche ho tongmol so ding hung kai ti kihe chu na. Tun chu kachai tai ti kihe jeh chun, akichai tai tin cross chunga chun hahpen in ahung peng in ahi. Chuche chu John bung 19 chang 30 a imu e. Achaina sei taute. Luke bung 23 chang 46 a chun Pakai in ijakai kichai tai ti ahet jeh in, He Pa, nakhut a kalhagao kapedoh tai ati nai. He Pa, nakhut a kalhagao kapedoh tai. Atin atan tai, ati khu na. Atin atan tai. He Pa, nakhut a kalhagao kapedoh e. Hichea hin tahsan chate thi ding dan akimun ahi. Tai chu thi ding kagel teng le khatvei kakichai pon nati mai thei chu. Ahivanga huhhingna hoitah sang mi nahile, hiche hi nathi ding kona hung kichen mama ding na, hiche kichen mama ding chu. Nathi ding kon teng le kichen mama ding. He Pa, nakhut a kalhagao kapedoh tai. Thi lungmonna kidang tah chelai nom in ahi. Jesu neilou ho vang chu chea hi boi ding ahi ti chu hetsa ahi na. Chea chu seitam dau hitin. Jesu nanei le nathi ding dan chea hi um ahi. I Pakai Jesu thi jou sot lou a, hiche thucheng hi toh kinai mama, athi ding kona mangcha koi ham nahet u hi. Stephen athusei jou jou a khu, Juda mipite lunghang uva, songa in la uva, aseli u ahi. Athi ding kona chu ipi amu a, chunglama Pakai Jesu, Pa jet lama adin amu ahi. Chujou chun Pakai khut a ahung kipedoh in ahi. Pakai Jesu, kalhagao latan, ati na. Pakai Jesu, kalhagao latan. I Pakai in le, He Pa, nakhut a kalhagao kapedoh tai, ati ahi. Tun aman ahile, Stephen in le, Pakai Jesu, kalhagao latan, ati. Tahsan chate thi ding dan. Vannoina kicha chu thina ahi. Pathen cha iman man thi kah ngal le ti hilou ahi. Ahivangin nathi teitei na mun le phat nalhun tengle, hiche nalungmonna ding ahi. Pakai Jesu, kalhagao latan. Ahiloule, He Pa, nakhut a kalhagao kapedoh tai. Tunia a title themkhat kahin khel chu, Cross a Pakai thusei sagi ho jouse hi nangaichat se akimsoh in ahi. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang, Good Friday nikho hi Pakai thona nagel in lang, ama dingin nahinkho gil jo cheh le hoi jo cheh ama jui dingin ana kipe dingin kahin tem ahi. Pathen loupi tahen. Amen.